pulang kerja nemu anak kucing. Warnanya kaliko. Bawa pulang takut mati lagi diurus. Bawa pulang nggak ya? Bawa pulang nggak ya? Hah, lapar? Dadah, tinggal ya. Tinggal ya. Tinggal ya. Mau ikut? Mau ikut? Mau ikut? Mau ikut? Teman, akhirnya aku bawa pulang. Tuh, akhirnya aku bawa pulang. Si kita ini kasihan di tengah jalan. Ya, bawa pulang aja ya. Iya, bawa pulang ya. Ya, iya bawa pulang ya. Jalan seperti ini. Akhirnya aku bawa pulang saja ini kucing. Kucing bawa pulang ya. Yuk, yuk. Aja pulang, ikut pulang. Ikut pulang. Ya, yuk ikut pulang yuk. Iya, ikut pulang. Iya, ikut pulang. Iya, yuk, ayo.